Yawm yij yawm dab xwb thiaj sib pab. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog tsoom noog. Zoo siab uas hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj txais tau ib txoj dab neeg qub qub ntawm no los ntawm ib tug txiv ntxawm thiab. Nws kuj muab rau kuv kom kuv coj tuaj tham rau saum huab saum cua, rau peb cov ua niam ua txiv los yog ua phooj ua ywg tau saib tau noog ua ntu zus rau yav tom ntej. Yog li ntawd kuv yuav los yaum coj caw tag nrho peb cov ua niam ua txiv los yog ua phooj ua ywg nrog rau kuv dab neeg Hmoob soj qab taug lw txoj ntawm no mus li ib nyuag pliag. Kuv yuav seev cev tham li uas kuv yog tus txiv ntxawm muab txoj dab neeg no rau kuv. Nyob rau puag thaum ub, ces nyob rau hauv peb lub zos, ces kuj yog ib lub me nyuam zos me me thiab xwb, muaj thaj tsam li 20 tawm los yog 30 lub qhov muag tsev ntawd xwb. Hauv peb lub zos no, ces kuv txiv lawv pab kwv tij txawm yog pab coob tshaj plaws. Lawv tuaj yeem muaj txog rau leej kwv tij, tsis tas li xwb lawv kuj muaj ib tug nkauj ib tug muam thiab. Lawv tus muam no nws kuj tau mus yuav txiv los yog peb tus phauj kuj tau mus yuav txiv nyob rau hauv zos ntawd thiab xwb. Ces ua cas muaj ib hnub peb tus yawg laus txawm tuaj yaum kuv txiv, Ab dab laug, ua li koj ho puas khoom thiab puas xyeej? Yog hais tias koj ho khoom thiab no ces wb kuj npaj wb mus tua npua teb rau puag pem sab nraum roob sab nraud, rau qhov lub niag caij no los yog lub niag caij uas cov txiv qhib siav siav thiab poob poob lawm, ces ntshe npua teb yuav noj coob heev. Es yog tias koj xyeej ces npaj rau tag kis nag kis seb wb puas tau mus. No ces kuv txiv txawm teb rau peb tus yawg laus los yog kuv txiv tus yawm yij no hais tias, Ab yawm yij, mus los mus xwb tiag, ntu no los liaj teb los ua tag lawm ces tshuav tej nyuag poj niam me nyuam lawm xwb. Lawv niaj hnub mus luaj teb pob kws xwb, es yog tias mus los wb ho rua li mus, saib puas tau me ntsis nqaij los yog puas tau npua teb. Tom qab thaum ob hnub tom qab uas nkawd mus kib tau nkawd tej tshuaj phom los yog npaj tej khoom ntawd tiav tag lawm ces nkawd thiaj li tau npaj mus lawm. Nkawd mus mus twb txog rau puag pem lub hav zoov loj pem lawm, ces tus yawm yij txawm hais rau tus dab laug hais tias, Ab dab laug, kuv ntsia no rau nram qhov wb hais tias wb yuav mus pw nram puag nram tus kwj dej loj nrad ces twb yuav mus txog lawm. Ces ua li koj ev kuv lub hnab es kuv mus ncig sab roob no rau sab tod seb ho puas ntsib dab tsi los rau wb noj su, rau qhov twb yuav tav su thiab. Thaum no ces tus yawm yij kuj tau muab lub hnab rau tus dab laug, ces tus dab laug kuj tau nqis ntawv rau puag nram chaw los yog nram uas qhov nkawd yuav mus ua chaw pw rau nrad. Ces thaum no tus yawm yij mus mus los zoo nkaus tsis muaj dab tsi li. Ua cas tus yawm yij los txog, ces dab laug kuj nug hais tias, Yawm yij, puas tau dab tsi? No ces yawm yij kuj teb dab laug tias, Tsis tau li, xyov ua cas lub niag caij no es tsis pom ib tug neev npua los txog li, xyov yog ua li cas. Kuj pom ib tug neev tsov nyob rau puag pem roob sab pem thiab. Es yog muaj tus tsov no los nyob lawm pob los yog ua cas es thiaj li tsis muaj npua teb los mus nyob, los mus noj tej txiv qhib no li. Es tso wb pw hmo no tag kis wb mus yos ib hnub saib yog hais tias tsis ntsib dab tsi li no ces wb yuav rhais chaw mus pw rau qhov tshiab. No ces nkawd txawm pw hmo ntawd ib hmos los kuj tsis ua cas thiab. Nyob rau hmo thib ob los yog hnub thib ob ntawd ces nkawd txawm mus yos yos txog rau qhov twg los tsis pom tsiaj li. Ces ua cas tus dab laug txawm mus phoom ib niag kauv, nws txawm tua ib phom lawm ib niag kauv. Ces yawm yij yeej tsis ntsib dab tsi li, yawm yij los txog ces dab laug twb xub los txog ntej. Thaum yawm yij los txog ces yawm yij kuj nug dab laug tias, Ub, dab laug, koj laib tsiaj dab tsi? Yawm yij kuj tau teb rau tus dab laug tias, Puas tas los txog ntawd twb tas zog los txog ntawd cas nrov khuaj pem ntsia niag kauv tua ib phom lawm ib niag. Niag kauv no xwb saib yuav muaj li cas, yuav muab qha pov los yog yuav muaj cas ces ua ntag lauj. No ces nkawd txawm muab tus kauv no los qha. Ces ua cas hmo ntawd nkawd pw pw txog ib tag hmo, ces txawm hnov ib lub suab zoo nkaus li nyuj nqov puag pem roob tuaj. Ces nkawd yeej xav hais tias yog cov nyuj uas nyob rau sab nraum zos nraud tuaj txog xwb, rau qhov koog niag ntawd ces yeej yog tuaj rau hav nyuj mam li tuaj dhau rau sab nraum sab zoo sab tom no thiab xwb. Ces ua cas nkawd pw pw hmo ntawd pom kev tag kis kuj tsis ntsib dab tsi. Ces ua cas lauj, tus dab laug txawm hais rau tus yawm yij hais tias, Yawm yij, saib yog hnub no wb tsis tau mus tsev ces wb rov qab mus yos dua. Nag hmo ntawd kuv mus puag nram kwj ha qab deg nrad zoo nkaus li npua teb kuj noj noj txiv nreeg thiab. Es hmo no wb ua ib siab nyob es tso ib chim es wb mus pw zov cov txiv nreeg txiv qhib nrad seb ho puas muaj npua teb los noj li cas. Yog hais tias ho tsis pom npua teb los yog tsiaj loj los noj ces tag kis tej ces wb mam li mus tsev. Yog li ntawd hmo no nkawd ob tug yawm yij yawm dab los yog kuv txiv thiab kuv tus yawg laus no, nkawd kuj tau pais zov npua teb nyob rau puag nram qab roob uas nram cov txiv qhib txiv nreeg nrad, mas yeej txi ntau ntau tas zog li. Ces npua teb tsuas yog los ib vuag dhau, nws tsuas yog los yos noj ib lwm dhau pem ib lwm dhau nrad xwb. Ces nkawd txawm sib faib chaw mus zov npua teb lauj. Ces thaum kuv txiv thiab kuv tus yawg laus los yog nkawd ob yawm yij yawm dab no, ces tus yawm yij ntawm kuv txiv ntawd los yog kuv txiv tus yawm yij ntawd nws txawm pais zov rau puag nram qab roob. Ces kuv txiv kuj zov rau puag pem ntej pem no, vim rau qhov niag ntawd ces ua ib qho niag ntxhab tseem tsawv rau puag nram ub thiab. Ces ua cas nkawd zov zov mus txog thaj tsam li 5 moos nyuam qhuav yuav pib tsaus ntuj xwb. Ua cas kuv txiv nyob pem no ces tsuas hnov khaub dam nkij nkuaj puag nram kwj ha los xwb ces hnov kuv tus yawg laus los yog kuv txiv tus yawm yij ces qw quaj qw quaj nrad los rau pem kuv txiv pem no ces kuv txiv kuj hnov tau hais tias tej zaum nws ntsib teeb meem los yog ntsib tej tsov tej dab, es nws thiaj li khiav quaj qw heev npaum ntawd. Vim rau qhov nws los twb yog ib tug neeg laus lawm thiab, ces yog tsis muaj teeb meem nws yeej tsis ua zoo li ntawd. Ces kuv txiv txawm nqis kiag los mus ntag lauj. Ces nyob rau hauv hav zoov ces twb yuav tsaus ntuj. Ces thaum ntawd kuv txiv mus tshwm plaws ntawd ces tus yawg laus txawm los txog ntua, los yog kuv txiv tus yawm yij txawm los txog ntua ntawd thiab. Ua cas nws cia li ntog kiag ntawd lawm lauj. Ces kuv txiv txawm mus tsis tau txog ces ua cas kuv txiv ntsia kiag tom qab na has los tib tug tsov daj plhes loj tsis loj tom qab tod. Kuv txiv thiaj li xav kiag hauv siab tias yus los muaj ib tug nkauj ib tug muam xwb, yog hais tias yus tseem pab tsis tau yus tus yawm yij los yog yus tus nkauj tus muam tus txiv no, ces ntshe yuav ua rau nws tu siab heev lauj. Li cas los yawm yij yawm dab lawm ces yeej yuav tsum sib pab. Ces kuv txiv txawm nta loo kuv txiv rab phom twb nkaus rau, kuv txiv txawm tua ib teg rau niag tsov, ua rau niag tsov lem loo ntawd nrad. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd los kuj tsaus ntuj lawm thiab. Ces ua cas tib pliag khaub tam sim rov qab nrov nkuaj tom qab. Ces lub sij hawm ntawd kuv txiv nkawd yeej xav tsis txog hais tias yuav rov qab yog tus tsov lawm ces nkawd twb ua siab loj lawm. Ua li cas tos nco xwb cia li khiav dub nyoog tod los, rau qhov thaum ntawd tsis tau tsaus ntuj heev, teb mos tau kiag kuv txiv tus yawm yij. Ces thaum no kuv txiv ntsia kiag ua cas tus tsov tuaj kiag sab saud, kuv txiv rov qab tua ib teg rau tus tsov. Tej zaum yuav raug tus tsov sab lawm, los yog hais tias raug laib qis zog es teb hauv siab. Ces ua rau kuv txiv tus yawm yij cia li nkag nkag sawv tsis taus li lawm lauj. Thaum no ces kuv txiv mus txog, ces ua li cas kuv tus yawm yij lub taub hau ces txawm mus tsoo ib lub niag pob zeb nyob rau hauv av hauv ntshav los liab pes vog. Lub sij hawm ntawd los kuj tsaus ntuj lawm thiab nkawd kuj tsis yog nyob pem chaw thiab. Ces kuv txiv nkawd los kuj ntshai heev tsis paub ua li cas, nkawd kuj tau laum mus nyob rau puag saum ntoo. Thaum uas nkawd nce mus txog rau puag saum ob ceg ntoo saud, ces ua cas hmo ntawd tus tsov los ncig hauv no ib hmos pom kev li lauj. Thaum uas tus tsov los ncig ncig hauv no ces kuv txiv nkawd yeej tsis pom, rau qhov lub niag caij ntug ntawd los nws kuj tsis tau muaj cov niag teeb kab los yog cov teeb fais fab no thiab. Nws tsuas yog taws tsau xwb ces mus zov tsiaj nruab nrag los yog zov npua teb tej. Ces nws tsuas yog pais zov thaum uas yuav luag tsaus ntuj, yog pom los tau tua, ho yog tsis pom los cia kav liam es pw rau saum chaw es tag kis pom kev seb ho puas los sawv ntxov. Ces tom qab thaum uas nkawd nyob saum ntoo pom kev ces nkawd nqis los txog hauv no, ces ua cas neev tsov los laig hauv qab no xwb. Vim rau qhov hais tias nag hmo ntawd ces nkawd nyob nyob tib pliag ua cas nrov rhuaj tod rhuaj pem, mas nkawd yeej tuaj muaj ob peb teg rau hauv los yeej tsis pom hais tias yuav raug los yog yeej tsis raug li, rau qhov maub dub tua xwb. Ces thaum uas nkawd nqis saum ntoo los, ces nkawd txawm los pom li ntawd ces nkawd kuj tau ntshai thiab tau ceeb. Ces nkawd kuj txawm los txog rau pem chaw pem no, ua li cas nkawd tej nqaij kauv pem no uas nkawd muab qha cia txawm ploj tag li, ho tsuas pom ces neev tsov los laig hauv xwb ntag. Yog li no nkawd kuj ua siab tsis nyob rau hauv lub hav zoov hauv lawm, nkawd kuj mus tom vaj tom tsev. Ces ua cas mus txog ces kuv txiv tus yawm yij cia li mob lauj. Nws kuj mob tau muaj li ib lub hlis ntawd ua rau nws ntxaug ntxaug los yog tias yuag yuag lawm thiab. Ces tom qab no tau peb hlis plaub hlis tom qab no los kuj zoo li xav, nws kuj zoo nws tus mob ntawd lawm. Ces twb nyob nyob tau thaj tsam li peb lub xyoos los plaub lub xyoos, ces ua cas xyov tau zoo nyob tsis nyob thiab. Kuv tus yawg laus los yog tias kuv txiv tus yawm yij txawm rov qab tuaj yaum kuv txiv dua, es ho mus rov qab mus yos rau puag pem koog zoov uas ob xyoos peb xyoos tas los no uas nkawd tau mus ib zaug ntawd. Ces kuv txiv txawm hais rau hais tias, Ab yawm yij, tsis mus lawm es yog hais tias yuav mus los mus lwm qhov, qhov ntawd wb twb mus ntsib li ntawd tsis zoo lawm ces wb txhob mus lawm, es wb mus rau lwm qhov. Ces tom qab kuv txiv hais li no ces peb tus yawg laus kuj tau teb rau kuv txiv hais tias, Ab dab laug, tej nyuag ntawd ces twb ntev ntev lawm es xyov puas muaj dab tsi lawm es wb ho tso li mus. Koj thiab kuv los wb twb yog neeg laus lawm ces wb siab tawv wb txhob ntshai. No ces thaum no ces nkawd txawm rov qab npaj mus dua ntag lauj. Nkawd kuj npaj npaj tau li plaub hnub tsib hnub tom qab, ces nkawd kuj rov qab mus rau puag pem koog zoov pem. Tab sis mas nkawd mus thib no ces nkawd kuj tau ntshai me ntsis lawm, nkawd kuj nyob sib nrug ze lawm xwb. Vim rau qhov nkawd nyob sib ze ntawd no mas txawm hais tias muaj dab muaj tsov muaj xyw ua cas los nkawd tau luag, nkawd tua phom sib hnov thiab hu los laib. Ces thaum nkawd mus mus txog rau puag pem roob uas dhau plaws Hmoob cov tshav nyuj, ces ua cas txawm pom ib pab niag npua teb nqis ntawd rau puag nrad. Ces kuv txiv txawm hais rau kuv txiv tus yawm yij los yog peb tus yawg laus hais tias, Ub yawm yij, koj ho ev kuv lub hnab es kuv ho taug pab niag npua no rau puag nrad es kuv mam li hla roob ntawd rau tid, es kuv mam tuaj nrhiav koj rau puag sab nraum roob sab nraud. Es yog kuv taug taug mus deb lawm ces kuv tso tseg, ho yog tias tseem ze thiab no ces kuv mam li los pem no, ho yog tias deb lawm ces kuv tso tseg ces kuv mam txiav roob xwb. Es yog koj ev kuv lub hnab ces koj mus txog koj ua ib lub me nyuam tsev pheeb suab rau wb tau nyob tau pw, ib tsam sam sam lwg es no no. No ces kuv txiv txawm muab hnab rau tus yawg laus ces kuv txiv txawm taug pab niag npua. Kuv txiv taug taug mus twb yog tsaus ntuj thaj tsam 5 moos kuv txiv mam li los phoj phoj tshwm ntawm peb tus yawg laus. Ces peb tus yawg laus kuj tau nug kuv txiv tias, Ub dab laug, puas ntsib dab tsi li? Thiab koj taug pab niag npua mus li cas ua cas koj yuav taug ib hnub no li? Kuv txiv kuj tau teb rau peb tus yawg laus hais tias, Ub yawm yij, pab niag npua no es yeej tsis muaj qhov tias yuav nres yog noj li, tsuas paub lub mus li mus xwb. Kuv taug taug mus rau pem tim lub roob tid, ces pab niag npua cia li ntxeev sab nraud. Ces kuv cia li khiav los no xwb a. Es koj ne ho puas ntsib dab tsi? Thaum no kuv txiv tus yawm yij kuj tau teb rau kuv txiv hais tias, puag ta los txog pem pom ob nyuag nas khiav khiav pem, kuv tua ib teg lawm ib niag. Yog li hmo no tsaus ntuj lawm thiab wb los kuj mus npaj tsis tau mus zov tsiaj hav zoov mus tua yij tua nraj tua qaib qus lawm ces wb lam muab niag nas no ua noj, tag kis sawv ntxov wb mam li pais yos. Ces tom qab thaum uas nkawd pw hmo ntawd ib hmos rau tag kis, ces nkawd mus yos ces ua cas txawm ntsib ib tug twm npua. Mas lub sij hawm ntawd mas thaum uas nkawd pom tus neev twm npua ntawd mas nkawd twb ob leeg taug lawm os. Ces nkawd taug taug mus ua cas mus txog rau pem nram ib koog hav toov laj, ces ua cas tus twm npua txawm mus noj noj toov laj. Ces thaum uas kuv txiv pom tus twm npua ces kuv txiv kuj tau hais rau kuv txiv tus yawm yij, Ub yawm yij, zoo nkaus li nyob tid es koj nyob no es rau kuv nkag mus saib puas laib tua. Vim qhov niag ntawd mas nws ua ib lub nyuag vuag hav deb tsawv rau pem tid thiab. Tab sis ho muab hais los tias hav toov laj ces xyoob ntoo kuj tsis loj, ces nws yeej tseem kaj kaj ntawd rau puag tid ces thiaj li pom. Ces ua cas tus twm npua ntawd pheej mus nram mus pem ces kuv txiv kuj nkag nkag mus txog. Ua cas kuv txiv tsis nco qab saib xwb ua cas ib tug tsov tsiv teb pem los mos ntiag kuv txiv. Ces thaum uas kuv txiv mag mos no ces peb tus yawg laus ntawd nws twb khiav ib sab lawm, vim rau qhov nws xub pom tus tsov ces nws xub khiav. Ces nws thiaj xav kiag hais tias zaum no yus tus dab laug mag tsov tom lawm, yog yus tseem pab tsis tau thiab ces yus mus txog vaj txog tsev ces tej niam tais yawm txiv los yog tej dab laug lawv yeej xav tias yus muab coj mus ntxias tua xwb no ces nws thiaj tig kiag los mus. Thaum nws tig kiag los mus ces thaum ntawd kuv txiv twb tuaj rau sab hauv lawm. Ces tsam no ces kuv txiv ces tsuas pom hais tias qw no hauv tuaj xwb, paub paub no xwb ntag. Ces peb tus yawg laus mam li tib phom rau teb tus tsov xwb qwb. Ces thaum ntawd xyov yog ua cas peb tus yawg laus yuav tua ncaj ua luaj thiab. Ces ua rau tus tsov kuj tau tuag kiag ntawm chaw tsuam kiag kuv txiv. Ces nws mus dawj dawj tau kuv txiv los ces kuv txiv ces twb ua pa sawv soom sawv soom lawm xwb. Ces nkawd kuj nyob nyob ib pliag kuv txiv kuj muaj zog tuaj lawm thiab. Kuv txiv kuj tau hais rau peb tus yawg laus los yog kuv txiv tus yawm yij hais tias, tus nyuag ntsej muag tsov no es cas yuav muab kuv mos nyav ua luaj, wb sim muab ev kiag mus noj rau tom zos soj. Ces thaum no nkawd txawm muab tus tsov no hlais. Ces nkawd txawm ev tau ib leeg ib nyuag qho me nyuam nqaij tsov los, tab sis mas thaum ntawd kuv twb tsis noj hais tias xyov qab li cas. Vim rau qhov yus paub kiag hais tias yog tsov lawm no ces yus yeej tsis xav noj, tsis muaj ib pluaj siab xav hais tias yuav muab noj rau qhov ncauj saib yuav qab li cas. Tab sis mas kuv txiv lawv noj lawv kuj qhuas hais tias qab kawg, tab sis muaj ib tug nyuag ntxhiab uas tsw tsw nyoos xwb. Yog tias muab ci ces kuj tsis luaj twg, ho yog muab coj mus hau mus ncu ces tsw phem heev. Ces tom qab thaum no kuv txiv thiab kuv txiv tus yawm yij nkawd thiaj li tsis kam los yog tsis tau luag mus rau koog zoov ntawd li lawm. Yog li ntawd txoj ntawm no kuv kuj yuav muab tham los mus xaus li no lawm xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom ua niam ua txiv los yog phooj ywg txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd txoj ntawm no tsis yog yawm yij yawm dab ces yeej tsis sib pab tiag tiag li nawb.